Please. Buburulo bi. Buburulo bi. Di man ak maaram magsaka. Oo, didto. Diin? Didto. So, hello mga kawaraynon. Adi ngayan kami ha uma ngan adi ngayan nga bata in nagre-request hiya para magburo daw kuno kami hin silot. Kay gusto niya in kumaon hiya hin silot. So, kay ano nga gusto mo kumaon hin silot? Kay ano ngani? Kay ano nga karuyag mo anay kumaon hin silot? Gutom ga ako. Nagugutom ka? Kay ano, waray ka kumaon ha iyo? Kay waray ka pakaunan ni mama? Baa. Ano nga waray ka magsisingadto ha balay para kumaon? Kumaon na ngani ako. An kumaon ka na. So, dara kay gusto niya kumaon hin lubi in magkukuha kami hin silot. So, let's go! Siring, let's go. Siring. Let's go! Kiss anay, kon gusto mo anay kumaon hin silot, kiss anay. Wow. So, adi ngayan guys, kay nagpipinikit, kay gusto gud man niya kumaon hin silot. So, adi in, pakadi kami ha. Kuan, makadi anay kami pagburo hin silot. Sige, tara na. Buro kita hin silot. Ngayan mga kawaraynon, in pakadi kami han amon kalubian. Kay nakikigburo gud an nga akon umangkon. So, adi na ngayan hiya in, naguna na hiya. Yana na nga nagdinara-dara han bolo kay gusto gud niya nga kumaon hin lubi. Ay, kamapaso. So, amo ngayan ini kawaraynon, dara kay mapirit gud man ini nga akon umangkon, in nagkuha na la ako hin silot nga lubi. Kay ikaw ba naman, pagkaanak na naton an umaro, idi ihatag an gusto. Huy, lagad pagkaanak naton, ano ba? Bisan ngani uyab, waray kasal. Charot, balitaw. Ayaw hiton kita kay nagaaram pa kita. Balitaw, amo talaga ini nga akon umangkon in mahilig hiya magpinakuha hin silot pagka nakadi kami han amon uma. So, amo iton hiya in bisan gud man ito dumiri ka, kay dara nga mapirit, inton iya himuon iton nga tanan para gud man nga mapirit ka. So, amo iton an akon ginkuan nga magkuha na la ako hin silot. Adi ngayan, mga kawaraynon, in pakadi na ngayan kami han akon umangkon para magkuha hin silot. So, adi ngayan hiya. Say. Hi. A few hours later. So, pagkaabot na namon ngadto han amon buroan nga lubi, in nagsaka na ako dayon para magburo kay sige nan aringasa an ak umangkon kay ginpapagdali na ak niya. So, amo adto an akon ginburo, tulo hiya ka bug-os para diri na ak magbinalik-balik. Sugad han iya nga nagbinalik-balik, waray man la gihap kakita nakahalaga. Huy, charot, ayaw hiton kita. Haha, malit. So, pagkahuman ko magsaka, in ginbuka ko na an lubi para makakaon na an akon umangkon. Duro gud man an iya kalipay nga nakakaon na hiya, tas bigla la ak napaisip na sana bata na la liwat ak utro. Kay han bata pa ako, yakan ko, gusto ko na nga malagas na ak kay mahimo ko na tanan tak gusto himuon kon dako na ak. Diri ngayan, mali ngayan ako kay habang natikadako kita, kay waray ka ngani mga achievements, lot disappointments and their responsibilities to handle na kaniring ko pagka ada na katama nga edad, makakaya ko na himuon an akon mga karayagon. Diri ngayan malipay, nakakakapoy ngayan gihap. So, yun, na-realize ko la na sana naging bata na la liwat ak utro nga bisan ha kaguti-guti nga bagay in malilipay na ak nga waray ak iisipon nga bisan ano. Ngayan, mga kawaraynon, in nakagkuha na kami ngan tapos na hiya kumaon. So, amo la ngayan adton. Comment, like, and share, and pa-follow na la po. Bye-bye! Siring bye-bye! Bye-bye! Ano it kamot?